Aytma inu, السلام عليكم. مرحبا بكم di برنامج ميكروميد. كيف العادة، موضوع جديد، حلقة جديد. والموضوع الحلقة يا xef a nessiwer إن شاء الله الرحمن الرحيم، هو mara ssix taɛenjaɛ, taɛenjaɛt tameẓyant, nix di lqedd nnec, tɛic akic di Lmeɣrib. Nix a tawid ca icten zeg Urupa u d tameqqrant xak. A nexza min ɣa yinin الرأي العام. Uma-inu min d-ac-iniɣ, itsemma tɛic daniti ssaɛada ḥsen zi mara tawid ca icten temɣa xac g Urupa. Hadi ɣa min xaṣi, Lmeɣrib ḥsen. Ssaɛada min rasi. Wa ca icten tsemma temɣa xak? La, la, temɣa la. Mayemmi? Iwa, tɛic di Lmeɣrib ḥsen, ssaɛada, u yefhem ɣella. Tsemma min ac ɣa iniɣ, ruxa di lweqt ḥaliyan qa ntɛic danita, min ac ɣa iniɣ, itsemma taḥenjart mara itsemma wa kis tessɛed di lweqt nnec, a kis tessiwred, a kis teggad. Itsemma zemma tas-d ammu ṣudfa ad tawid, walakin itsemma mara temɣa manayenni, tas-d manayenni iqseḥ cway. Wa zemma tawid itsemma mara temɣa, ɛawed waxxa d tameẓyant yemken wa tiwid ca, mayemmi? Ixeṣṣ-ic ruxa lweqt ad nečča teqseḥ cway, ixeṣṣ-ic a kis tessiwred, a kis tegg cway n lḥubb manayenni, tura waxxa ɣa Urupa nix ɣa manayenni, itsemma ixeṣṣ-ic labud a xas tɛerfed, a xas tessned aṭas n leḥwayej. Xak sxariq xedda tawmat-inu ɛizzen. Pud ad tawid, pud wa tawid, ɛla ḥsab. Ad tḥaḍi ɛla lḥayat nnec dik, temɣa, cek d ameẓyan, tas-d ca n ddeg. Walakin tsemma wa da ntɛic bu ca n lḥayat, cna, ma tejja bnadem ad iɛic di Lmeɣrib, nix deg-nni. Tfekka s uɣir tsemma xas ad tbeddel lḥayat nnec. Ca xak sxariq xad ixda, xad temɣa, xad ɛic xad, wa ra qqim danit. La, tawix lqedd-inu. Mayemmi? Iwa lqedd-inu, ki tɛic mamec xeṣṣu, ma tawix temɣa xafi tujar-i, pud ad tesɛeqqed. Mara temɣa xafi, cek ma tawix cek temɣa xac, wa tɛeddel. Ixeṣṣ tawid lqedd nnec a kic tas ad tɛic mliḥ. Manayen. Wa qa nawi ca icten di lqedd nnex, wa tɛic danita, wa uma. Mayemmi wa tawid tenni di Urupa? Wa tenni temɣa qa twari. Mani teqqam, ad tawid taḥenjart da di Lmeɣrib, ijj n ḥajet d aṣebḥan, bnadem mara ixeddem, itegg. Walakin ḥma tafem mamec nxezzar, xu neccin ḍḍuruf nnex wa dax bu tsaɛident ḥma tafem nmerc danita. ورغم ذلك، يعني، tfeḍḍel, yeɛni, ca n ccab mara yufa ca n icten waxxa temɣa xas di l'âge ɛam, ɛamayen. Dunya hanya, ad imerc ɣa Urupa ḥsen zi mara imerc di Lmeɣrib taḥenjart tameẓyant xas. Mayemmi zeɛma? Iwa, parce que diha tama lḥuquq. Tfehmed, bnadem mara ixeddem, issen mix ixeddem danita, waxxa txeddem, dak ca xmu txeddem, aqqa-yi di lxedmet, bnadem ixeddem, wa tfehmed nix lla. U diha tzemma tɛic ṭawen, ca tqeɛɛed di ijj n qudwa ḥasana, tfehmed nix lla. Mara tessned mamec ɣa tɛebbiḍ, tkan d ɣirin, tkan d waǧib, am da danita mara ɣak bu lmadda, wa tzemma tesɣa ṭawen. Hadi awwel ḥaja, u lmuhim, u tani ḥaja, diha mamec, yeɛni, tǧi s Urupa, tfehmed, dara nta tɛawan-ic ɣa zzman, txeddem, da danita taḥenjart mara txeddem, d rɛib ɣa nx danita di Arrif xaṣṣatan, u d mani d umi ɣa iniɣ i yetma. Min d ac ɣa iniɣ a tawmat-inu, ɛad wa ntfekka bu di mrac, maca tenni Urupa ḥsen, tfehmed nix lla. Tenni Urupa qa twarid ccwaɣ d kulci, tamɣart Lmeɣrib wa yeqqim, wa da yeqqim walu, tfehmed nix lla. Wa da yeqqim walu di Lmeɣrib, kulci tujuɛ, kulci, tfehmed nix lla. Min d ac ɣa iniɣ a tawmat-inu. Yeɛni, taḥenjart tameqqrant deg Urupa ḥsen? Wa, ḍaruri, wa, tenni Urupa ḥsen. Aytma inu, mamec twaram, qa newweḍ ɣa nihayat lḥelqa. Am lḥelqa tamezwarut, wenni ɣa ca n ssual, nix ca n liqtiraḥ, iqtaraḥ-it di commentaire. Ayyuz i kenniw.